Mali yn yr eira. Pan ddeffrodd Mali ac edrych allan drwy'r ffenest, gwelodd garped gwyn o eira yn gorchuddio popeth. Cafodd dipyn o sioc. Doedd neb wedi disgwyl eira. Roedd Mali a'i ffrindiau wedi trefnu i fynd i ganu carolau yn y pentre heddiw, ond ar ôl gweld y tywydd roedd hi'n poeni na fedren nhw fynd. Mentrodd allan, ond doedd dim sôn am ei ffrindiau. Ble roedd pawb? Wrth iddi gerdded at y buarth, clywodd sŵn mawr yn dod o sied y gwartheg. Yno, roedd Pero, Del, Dilys a Blodwen yn cael trafodaeth. Beth sy wedi digwydd? gofynnodd Mali. Mae pob dim wedi rhewi, atebodd Pero. Does dim dŵr i ni yfed, meddai Blodwen. Na phorfa i ni fwyta, ychwanegodd Dilys. Be wnawn ni? gofynnodd Blodwen yn bryderus. Dim ond un peth sydd i'w wneud, meddai Del. Bydd rhaid i ni geisio dadleth y dŵr sydd yn y powlenni. Rhedodd Mali i nôl dŵr poeth o'r tap yn sinc y gegin a'i arllwys dros y pibau rhewllyd. Hwrê! brefodd Blodwen. Mae'r dŵr yn llifo unwaith eto. Diolch byth, dwi bron tagu o syched. Ond beth am y borfa? Mae'r caeau i gyd o'r golwg o dan yr eira, llefodd Dilys. Dwi'n siŵr y daw Jac y ffarmwr a'r bêls o silwair i chi cyn bo hir. Neith Jac ddim gadael i chi lwgu, pidwch â phoeni, meddai Del. Wrth i Mali gerdded tuag at y cae, gwelodd Carlam a Sara yn adeiladu dyn eira mawr, a Twm a Parddu'n taflu peli eira. Edrych ar yr holl eira 'ma, Mali, meddai Sara'n gyffrous. Gawn ni hwyl yn chwarae yn yr eira heddi. Mae hyn yn hwyl, ond gobeithio y daw Jac a silwair cyn bo hir, meddai Carlam. Ie, wir, meddai Twm. Dwi heb gael 'y mrecwast eto. Yn sydyn, clywodd Mali sŵn siarad yn dod o'r goeden. Hisht, beth yw'r sŵn 'na? gofynnodd Mali. Rhywun yn siarad! Neidiodd wiwer fach oddi ar gangen y goeden. Roedd hi'n siarad â'i hunan wrth dwrio yn y dail. Ble guddies i'r holl fwyd 'na? Wi'n siŵr mae o gwmpas y goeden 'ma'n rhywle. Helo, meddai Mali, a phwy wyt ti te? Ond roedd y wiwer fach yn rhy brysur yn twrio i glywed Mali'n siarad. Edrych, meddai Sara, mae'r wiwer yn chwilio am ei bwyd. Mae hi wedi bod yn glyfar iawn a chuddio bwyd ar gyfer y gaeaf. O, pam na fysen ni wedi meddwl am wneud hynna, meddai Twm. Dyna beth yw syniad da. Does dim angen i ni wneud hynna, chwarddodd Parddu. Rŷn ni'n lwcus bod bwyd ar gael i ni drwy gydol y flwyddyn. Dim ond rhai anifeiliaid, fel y wiwer, sydd angen cuddio bwyd ar gyfer y gaea. Hy, ebychiodd Twm. Dyw hynna ddim yn wir heddi, odi e? Does dim bwyd i gael i ni'n unman. Cododd y wiwer ei phen. O, helo, meddai. Mae'n ddrwg gen i, nes i ddim eich gweld chi'n fyna. Dwi'n chwilio am fy nghnau, a dwi'n methu'n lân â chofio ble nes i cuddio. Mae 'nghof i'n mynd yn wath bob blwyddyn. Wyt ti eisiau help? gofynnodd Mali. O, diolch, atebodd y wiwer, ac ath pawb ati i chwilio am y cnau. Rhain yw dy gnau di? gofynnodd Sara. Ie, meddai'r wiwer fach yn llon. Ydych chi eisiau rhai? Roedd Twm ar fin neidio am y cnau pan dorrodd Mali ar ei draws. Na, Twm, bwyd y wiwer yw rheina, meddai. Mae hi wedi bod yn brysur yn hel y cnau i'w cadw tan y gaeaf. O gan eich bod chi wedi fy helpu i ddod o hyd iddyn nhw, dwi'n fodlon rhannu fy mwyd gyda chi, meddai'r wiwer. O, diolch, meddai Twm, yn hynod o hapus o gael cynnig bwyd bob amser. Rwyt ti'n garedig iawn. A bytodd Twm y cnau yn awchus nes bod ei foche'n llawn. Oes rhywun wedi gweld Siân a Wil? gofynnodd Mali. Na, meddai Sara'n ofidus. Beth am i ni chwilio amdanyn nhw? Neidiodd Parddu ar gefn carlam am ei bod hi'n cael trafferth i gerdded yn yr eira, ac aethent drwy'r caeau gwyn i lawr at y llyn. Roedd dŵr y llyn hefyd wedi rhewi'n gorn. Dechreuodd Mali adrodd. Wyt Ionawr yn oer a'th farrug yn wyn, a pha beth a wnaethost i ddŵr y llyn? Roedd Siân a Wil yn sglefrio ar y llyn. Dewch i sglefrio gyda ni! gwaeddodd Wil. Dwi ddim yn gallu sglefrio, meddai Twm yn drist. Wrth gwrs dy fod di. Rho rein am dy drad, meddai Siân, gan gynnig sgidiau sglefrio iddo. Erbyn hyn, roedd pawb arall wedi dod i weld beth oedd yn digwydd. Beth am i bawb i nôl sgidiau sglefrio? meddai Sara'n llawn cyffro. Dewch i sglefrio ar y llyn! Uh, um, beth os bydd y rhew yn torri? Mae'n gallu bod yn beryglus. Dwi ddim yn gallu nofio, meddai Parddu'n bryderus. Paid â phoeni, meddai Carlam, aros ar fy nghefn i. Roedd pawb wrth i bodd yn sglefrio ar y llyn ac roedd Del yn gwneud campau clyfar drwy neidio a throelli drwy'r awyr. O, na! Ydych chi'n cofio ein bod ni fod i fynd i ganu carole? meddai Mali. Roedd pawb wedi bod mor brysur yn dadleth dŵr, chwilio am fwyd a chael hwyl yn sglefrio ac adeiladu dynion eira. Roedd pawb wedi anghofio am y canu carole. Dewch, bydd pawb yn disgwyl amdano ni, meddai Mali. Dwi'n hoffi'r eira, mae'n hwyl adeiladu dyn eira a sglefrio ar y iâ, meddai Sara. Ydy, mae yn hwyl, meddai Mali, ond cofia, mae'r eira'n gallu creu trafferth hefyd. Rwyt ti'n iawn, Mali. Dim dŵr i'w yfed, meddai Blodwen. Na, bwyd i'w fwyta, meddai Twm. Mae hynna'n wers bwysig, meddai Sara. Dydy popeth sy'n edrych yn hardd ddim bob amser yn fêl i gyd. Weithiau, mae rhywbeth sy'n hwyl i un yn hunllef i rywun arall. Gwers bwysig i'w chofio, meddai Mali, a dechreuodd pawb ganu carolau a meddwl am y Nadolig.